Alai uju di huta Korid si Apolos, idalani si Paulus makalua na tukan dolok, sargo di huta Epesus, jadi Jepang sama di si deba sisian. Dunginin nama matok nasida. Naung di jalo hamu do to di pogbadia. Di nagabe poksia hamu. Alai ni na nasida mamatok ibana, so hea hubege hami adong to di pogbadia. Dunginin nama ai padidio dia do di jalo hamu. Sadi dok nasida ma padidio ni si Johannes to. Tungi di dok si Paulus ma ia padidio ni si Johannes na mandokon paubahun ko ado. Ia pui do na tokopi maka poksai na nainggo sian pudina lima Jesus. Umbegi nasida di padidihon be ma diri na tubagasan go ni Tuhan Yesus. Jadi di na mga peon tangan na si Paulus tu nasida songgok mato di pagbadi tu nasida. Jadi maka tahun di hatan asing mana sida do manugangi alai tau 10 halak do nasida pungo tungi lau mai bana tu bagasan paguguan hiras maguhana magjamita disi lele ini 3 bulan di patogang jala di pasingoton pangalahun ni harajau ni debata alai di pajogal na di bado rohana jala dang mangoli hurut hape mangisai agamai di jolonina to kopi jadi tadi konibana mana sida di papulik maka sisiani jadi di sikolan di Tiranus ma ibana magjamita ganupari leleng ni 2 tahun masai songoni kami sangi ma di bege selalu pangi sini luat Asia hatani Tuhan nang Jahudi nang Junani pe la kahogogo na sumurung do di ula debata agite sian tangan isi Paulus pola do di pambuan hala akaseka do sape nasian daging natuaka na hasitani kebe musa do akasait sian nasida gua do mana akat to tidak hurak jadi adong made bajahudi na maut akasi babari begu na manguji maka tahun gowa ni Tuhan Yesus tu akapakto di na hodari akani nama mangasau Yesus na binagi tahun ni si Paulusi hupabari mahamu aka anak ni sisi kewa sada marim ni Jahudi pito halak do nama bahasa ada ini dato di nahodari memangarusi nasida na utada do angku Jesusi si Paulus pe hubo todo ale angku hamu isiro hamu las di taho pijol ma paktodin nahodari manasida di patuduk manasida duasa igosa-gosa pola maksai mara jalan mabugang nasida mapogusia cabui jadi di boto salu halak Jahudi mai di halak Junani na maringanan di huta Epesus kebe songkok mabiak tu rohana sida saluhut jadi tongam ma koak ni Yesus jadi torap masian akan naung kebe porsian na romanopoti jala paboan pain bainan nasida ailado sian akan na mangulaun hada tuon na jolo palongo kon aka pusta di sok-soki mai di jolo ni saluhut na dongi diasa magana jadi dapat 50.000 rupiah songodima lam rarat jala lam hot hatai hobar tu hagogon ni Tuhani sal pui ditahi rohani si Paulus ma nang magdalan tu huta Jerusalem amulus yang luat Makedonia do akaya ane nama ya dong sianiau ikondohot ma huta rob idauku jadi suruh madu halak pahobasna masih Timotius do Erastus tuluat Makedonia ale yang ibana mangulon dope jolo di Asia ala itu buma ujui kutupulon siala gamai ay adong masa halak tukang perak nama gawag Demetrius si Pauli akabagas jolo perak si Pauli akabagas jolo perak ni deba ta aktivis na niya do pangomuan di patongon tu akapatei di papungi bana makapadi rodiaka pangulan nasida di dogma di poto hamudo ale sian ulau nodo sinadongata di ida jala di bege hamudo dada holan de pesuson tong hira di sadok luat Asia di hata-hatai jala di babalik si Paulus soddo tokop halak di dokdo dang na tutu de bata ia akan na pinaulit di tangan jala dada holan pada ramata jala dada holan pada ramata otak maran lau mago
doho tahe deba aktivis na bergai na sinoba ni liat asiai doho isini baktibion gabelia jogona jala bolong abuliauna ale ubege hatai ko rimas magohana sida jalagok ma di jauh-jauhon na balgado aktivis ni hala Epesus. Jadi kutu situtu mana sida na sahutai ria mana sida mana hopi bagas painoduran lo si sarat matusi si Gaius to si Aristarchus ala Makedonia dongan ni si Paulus. Jadi naing malau si Paulus tu tonga-tonga ni halaki aidang di luas akasisia ni. Pola doho do deba sian aka pangituai sian luat Asia ale-ale nai maksuru mangelek-elek ibana unang lau tu painodurani. Alai asing-asing bedo di pajauh-jauhon nasida aitung nagaok do napungui cala kodangan do naso boto manang alania ubai nama pungu. Ala isian tonga-tonga ni natokopi di pajol aka Jehudi ma si Alexander dung jolo dia cari. Jadi dihirap pun matangan na tau mana riason hatana tu natokopi. Alai dong diboto nasida harak Jahudi ibana sadana masawara ni saluhuna hira 2 jam do lelengna di pajauh-jauhon balga do aktivis ni halak Epesus. Alai di pasonang juara tulisi mana tokopi ni nama hamu halak Epesus hata di halak dia ma nasau boto huta Epesus do pakhala do di aktivis na bergai nan dikobakan na pada busian gijang. Dang na taga gayatong di bayani tama sonang hamu unang pula tak somong mabayan manang aha itogyon hamu do akahalak ko tuson so manang si soga san ibagas jogo manang pangisahi di debatatai nasida ale molotung adong alu-alu ni si Demetrius do akadongan na padde do pakmanang ise adong do aka panguhuman do aka panggomgomi di si manasida masih alusan ale molona asing dilului hamu di paluhutani ma pinaputusi ati bega dia luhon hita maun ala nigut tu si sadarion so haru adong pagalaan nambabain dia hita tagot tu nagutoron so ni ma hatana pamulihon napungui.